Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yián tura asé, zibá añí video sibi de jiya, 5 minit 54 sekend. Toi ibá de asé Arakan Rohingya Salvation Army r official Telegram or mazé PRID department zibá asé, ibár torfóttu tuillé de video. Onora fottí zone de asé saiyóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army r bái aindólla dua goríba. Tar fottí zone saiba. Allar de asé, Allar bondaye, Allar mujahede, Allar uore 100 or mazé 100 yekin gorí gorí Allah dóri táile Allare, Allaye hoddúr kamiyabi goré de yián mastor mole zine de asé no buzódde asó, onora saile buzí faribá. Nizor kuwot, nizor power, nizor bol. Foroyar decór mazé tákiyóre dola goillé hondilla óde. Nizor zobinor mazé ze zagat hók háñzi giyé goi, e zagar mazé tákiyóre, gañriyóre, tíyaiyóre, nizor power ore torki goríyóre, mehénnot goríyóre, kucíc goillé, Allare dóri tákile, Allaye de asé hoddúr powerful wala bana de yián, mastor mole zin asó, onora hás gorí age, onora saile buzí faribá. Ibá de asé original video, 5 minit 54 sekend. Toi hás gorí dua goríba añárar ARSA r bái aindólla. Toi de asé mor Rohingya youth ókkol, mastor hoó, mastor sára hoó, ehón to beggúne mobile sibi zane. Toi moloi hoó, moloi sára hoó. Onorattu kene de mor bái ain. Hókumotor hókum manonnan ki? Ze hono decót one zodi táhot dóti gile, tuáñr decót tuñí táhot dóti gile, hókumotor hókum hoó de yiánore mana fore ne no fore? Hókum manonnan ki? Yián zano né? Te zagar mazé Rohingya koumor de asé hókumot honnúa ehón? Rohingya koumor hero honnúa? Yián zano de no né? ARSA hoó de ibá. Te ibár hókum, ibár elan, ibáye hotá hoó de yián onorattu fúnaiyo foribó, manaiyo foribó. Te e zagar mazé ítarar torfóttu elan goijjé de ki social media mazé tuáñrar loi de, tuáñrattu de asé request gorí de, AI loiyóre de asé video photo bana bon goró. Request goijjé de no tuáñrattu. Baujud diyo tuáñra de asé 1971, 71 de asé Bangladec azadi loi beccóti training dille, tiyaror video yián haçiyóre eçé ARSA r mazé lagai di, dhoilla bodhoilla video banai, aró endilla hoto dhoilla gorí video ókkol AI loi banaiyóre de asé ARSA r. Ín sobut goríbolla ki sódde tuáñra? Ki ARSA lla bálai goródde náki ducmoni goródde? Te étalla tuáñrattú ín bana no fore fán, Arakan Rohingya Salvation Army ye original time to time de asé, time or uore ítara dhoilla bodhoilla powerful ola de asé, ítara de asé military power, ARSA r. Ín loiyóre de asé tuáñralla dhoilla bodhoilla de asé action or video ókkol di ferar. Ín saiyóre tuáñrattú ki arzu no furadde, náki cánti no lagede? Ére mazé ar hodin kiyólla banaiyóre gola zodi. Étolla onora buzíbolla kucíc goró, bekuf no. De asé Nagaiya. Zibá Nagaiya Idris hoilé fura Rohingya zatiye sino. Nak sibi dóri fuñdottu mate di bariya. Te íte de asé dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyóre Abas Lamar dahá zar. Toi ki sabut goittó sódde? Ki hoitó sódde? Ótti diyé de asé asman fore de, ratiya asman foribó buli hoiyóre théngor uore mikká gorí gúnza de, endilla gorí Rohingya koum gúnzaito né? Tor hotá fúniyóre. Tui yar age Mog bagire support goros. Abar mazottu military re support goros. Abar mazottu Mogore support goros. Abar mazottu asé de Rohingya koumor party ókkol asé. Europe, Americar mazé de asé duñtta duñtta óra nizor gorí de ínore support goros. Toi Rohingya zatiye to honó endilla ham no goré. Ín to goródde tuáñrar dhoilla maincé na. Elzam har fiçor uore tuli dibálla sór. Toi addasé tui uggúa hon dorojar manúic. Théngor tolot zuta hoóde endilla zutattú ar uggúa boro baitta manúic tui, Nagaiya Idrissa tui. Kiyólla toré endilla gorí hotá hoóidde? Ek sát Mogor ikká gabi, ek sát Bormar militerir ikká gabi. Ek sát de asé Rohingya koumor de asé parti, ziín activity gorér ítarar ikká gabi. Te ek sát bade de asé parti uba hóraf ibá gom en hoi gabi. Zeto dhoilla munafikka beimainna hotá zedin social mediar mazé hoiyós, beggín sobut ín asé zonone. Toi Rohingya koum to honó endilla no goré. Te e zagar mazé ar de asé Rohingya koumoré de asé hár ekkán Rohingya koume ahíri ummidor de acá loi zibá boóri zar acáye, íbaré de asé aziya tui buddí dibálla, ahol dibálla sór. Toi Rohingya koumottú to honó ahol ola, buddí ola fúrai no zagóito. Arkanor zobinot asé de none. Ítara ín saádde none. ICC mazé ki goríbo, ICJ mazé ki goríbo. Toi ahol beci óiye de fásala zodde malla. Bormar militeri hókumote bidiyo bana forok, gobá bana forok, ziín gorá forok, ya goríbo de 40 din, 30 din, inor mazé goríbo de, ín loi goríbo de néki? Bormar hókumot hoóde ibá, militeri zibá asé, ibáye kéla de yían, Bormar mazé 136 dhoilla koum Ruáingga só beggúne zane, tui ezzon baade. Ítare loi ítare lagai dibo, zat ibáre loi ibáre lagai dibo, ítare uskai di uitare mara faibo, ítare uskai di uitare mara faibo. Buijjón né? Ín beggúne zane. Te Bormar hókumote yar age yó dode ICJ mazé uskaiyóre, dhoilla bodhoilla háñsa misá hoiyóre, ódode haruwot tuli diye, haruwor elzam lagai diye, beggúne fúinne. Toi yíaye ódode ín goríbo de eri, hámaka goríbo. Kiyá? Ítar militeri hókumotoré íte basaibálla, Min Aung Hlaingoré basaibálla, zeto dhoilla misá háñsa asé, ínoré de asé, AI loiyóre bidiyo bana fán gorí, tuaiyóre dola goríyóre, íte hámaka ítar kucíc íte goríbo foran basaibálla. Yián buzáite saidde, tottú ahole fásala zar goi de. Yá 20 din, 30 din yiánor mazé Januarir 12 tarikor mazé cúru óibo ICJ de asé fúnoni, ICC-r, ICJ-r. Toi fúnoni ibálla bidiyo ya goríbo de, ín loi banaibó de néki? Buddíye nuaredde. Etolla ziín gorór, maincór góre góre zaiyóre gór sáf gorós, hoós de asé dule sule óile ín zári zuri dos, tibil tibil de asé hosora báñgi suri gile ínoré zura di dos, furari turari tákile ín félai dos, ziín ham gorós, zeçé tákos eriya. Te ham ín gossá na, mazé mazé aiyóre de asé, ahol ola manúic, tottú aré salak manúic ziín asé, fura Ruáingga koumor zimmadari loi ham gorédde zetará asé, ítarattú demak tottú aró bicí asé de yián buzá noforibó. Tui kiyólla ítararé ahol dibálla kucíc gorór? Ahole fásala zar goi de. Militeri hókumote de asé, aziya 10-20 dinor mazé ziín goríbo, ín loi daháibo de néki? Yar age ziín goijjé, ín yar age daháil de none. Ódode ín daháibo de eri. Gana furan furan no ódode gaibo de eri. Mog bagir uore ók, añárar Ruáingga koumor duáñr uore ók, hámaka dóite zikka ikka tuli dibo, kiyá ítare ítai basaibálla. Te yíanor mazé de asé, gúraiyóre loi zai armikká kela féla dibálla sór. Endilla ham ekka nogoris né, tar ham tui gor.